Cok.
beberapa saat lagi akan dilaksanakan pemeriksaan. Doors leading to the outer deck, gateway, and halls. Gang dan hall akan segera ditutup. Bagi para pelanggan yang hendak ke kamar mandi
Bontang. Ya, yang mau ke Samarinda, Samarinda. Ayo Samarinda Bontang, sang atas Samarinda Bontang. Samarinda, Samarinda. Barang kau kan ramai cok. Samarinda Bontang sangat tak. Yo, lalapan Mbak. Bakso soto ada yo. Ini bawanan kakak, untuk kuning bawang. Yo, balik mano. Udah sekarang. Ayo. Bentar juga diangkat. Baru diangkat ini Om. Ayo Pak, yang mana Pak? Bawal kan? Ini baru. Masih lama. Iya, jam 11 juga Pak. Yo, bakso soto Mas. Bontang. Satu lagi sama orangnya. Tapi pakai anu serondeng anunya ya. Serondeng Pak. Sedikit. Samarinda Bontang. Apa? Nasi uduk kuras. Sama apa? Sop. Sama apa ini? Serondeng. Lalu ini pakai ini. Pakai apa? Samarinda Bontang. Mas, jam berapa nanti ya di jalan? Masih lama. Nggak tahu juga tapi masih lama kayaknya. Aku ambilan itu bamus bisa turun aku kan dari jalan.
Awas, awas, awas. Awas, awas.
Coba. Ano? Bakit na ikaw dito? Ito kagini. Amar. Ate ko tinggal bayar situ mah. Kalau kasihnya sekarang aku kasih nih. Yan, nagkasama ko sa